ГӀадамазда нахъасан кӀалъан, гъибат-бугьтан гьабунани, кӀал холебищ? Гъибат-бугьтан цохӀо Рамазан моцӀалъ гуреги, кидаго хӀарамаб жоги буго, кӀудиял мунагьаздасанги буго, хӀатта зинаялдасанги квешаб жойиланцин абула гьелде. Цинги лъеберго зина исламалда жаниб гьабиялдаса квешаб жойилан абула, эбел магьарилъун ячиналдаса квешаб жойилан абула, арбар риба или абулеб жо. Рибаялъулги бищун кӀудияб, рибаялъул мунагь. Цинги гьеб эбел магьарилъун ячиналдаса квешаб жо бугилаха, гьелдасаги квешаб бугила, цинги гъибатил абулаха. Гъибаталдаса квешаб бугьтанги бугелъулха. Гьединлъидал хасго кидаго цӀунизе ракӀараб буго кӀал-мацӀ. Хасго гьаб Рамазан моцӀалда жани. Цинги цӀунизе ракӀараб буго гъибаталдаса, бугьтаналдаса, мацӀкӀалалдаса, къорел речӀчӀи чӀанда хабаралдаса. Гьелъ кӀал хвезе гьабуларо, кӀал бецӀизе кколаро гьеб гьабиялъун, амма парз тӀаса кканиги кӀалалъул кири хвезабулаха гьелъха. Цинги аварагасул хӀадисги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Хамсун юфтирна ссаима», щуго жо буго кӀал хвезабулеб абун. Ай, гъолъул магӀна кколеб буго, магӀна гьабулеб буго, гӀалимзабаз кӀалалъул кири хвезабула абун. Парз тӀаса ккей гурого, кири гьелъул букӀунеб гьечӀоха.